Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa man tabi'ahudahu wa man nasarahu wa wala hamma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Alhamdulillah, kita lanjutkan kajian kitab. Di malam ini kita akan membahas mengenai pembahasan yang ada di dalam kitab Mafahim Yajibu an Tushafah. Pembahasan ini sangat penting. Ini mengenai tawassul kepada Nabi Muhammad SAW qabla wujudihi, saat durunge wujudnya Nabi Muhammad SAW. Di dalam kitab ini tertulis at-tawassulu bin nabiyyi kelawan Nabi Muhammad SAW qabla wujudihi, saat durunge wujudnya Nabi Muhammad SAW, halaman 119. Kitabnya Mafahim Yajibu an Tushafah di Sayyid Muhammad ibn Alwi al-Maliki al-Hasani radhiyallahu anhu. Semoga kita mendapatkan manfaat dari kajian kitab ini. Tawassala wusul, tawassul sapa Adam, Nabi Adam fi bihi kelawan Nabi Muhammad SAW. Jadi dijelaskan di dalam kitab ini bahwasanya Nabi Adam itu telah tawassul kepada Nabi Muhammad SAW, dan ini tertulis di dalam kitabnya Hakim, Imam Hakim, yaitu kitab Mustadrak. Wa qad ja'ala mustumekong katerangan fil hadisi ing dalem hadis kang nerangake anna Adam, setuhune Nabi Adam iku tawassala wusul, bertawassul sapa Adam bin Nabi kelawan Nabi Muhammad SAW. Ola wus cerita ngono sapa Hakim fil Mustadraki ing dalam kitab Mustadrak. Jadi ini ditulis oleh Imam Hakim di dalam kitabnya, yaitu kitab Mustadrak. Hadasana, tertulis di dalam kitab Mustadrak itu hadasana us nyeritakake ono sapa Abu Sa'id Umar ibni Muhammad ibni Mansur al-Adli. Hadasana Abul Hasan Muhammad ibni Ishaq ibni Ibrahim al-Khanzali. Hadasana Abul Haris Abdullah ibni Muslim al-Fahri. Hadasana Ismail ibni Musallamah amba'ana Abdurrahman ibni Zaid ibni Aslam an abihi an jaddihi an Umar radhiyallahu anhu. Qala wus ngucap sapa Umar ibni Khattab. Qala wus dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamma tatkala iktarofa, semangsane nglakoni sapa Adam al khati'ata ing keluputan. Kala mongko ndonga sapa Adam, ya Rabbi, duh pengirane ingsun, as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan. Jadi ketika Nabi Adam itu melakukan kesalahan, maka berdoa kepada Tuhannya. Dungane piye? Ya Rabbi, duh pengirane ingsun, as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan bihaqi Muhammadin kelawan haqi Muhammad. Kula nyuwun dateng panjenengan ya Allah dengan haknya Muhammad. Lama tatkala ghafarta, semangsane ghafarta ngampuni panjenengan dosane ingsun li ing ingsun. Faqala mongko jawab sapa Allah, ya Adam, Adam, wa kaifa rafta Muhammadan walam akhluqhu, hale kepiye rafta ngerti sira Muhammadan ing Muhammad walam akhluqhu selagine aku durung nyiptakake Muhammad. Duh, kowe kok wis ngerti karo Muhammad padahal aku kum tak dadekne Muhammad. Ini sebenarnya bukan pertanyaan yang membutuhkan jawaban. Ini untuk ngajari wa'allama Adam. Adam itu diajari oleh Allah. Seperti halnya ketika Nabi Adam diajari asma'akullah wa'allama Adam asma'akullah summa aroduhum alal malaikah fa'ambi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shodikin, itu lahir. Jadi ini dalam rangka ngajari, memberikan pendidikan kepada Nabi Adam. Maka ketika Nabi Adam meminta ampunan kepada Tuhannya dengan haknya Muhammad, ditanya balik ini untuk mengajari. Bukan berarti Allah tidak tahu, karena Allah ala kulli syai'in alim, maha mengetahui.
Tetapi ini bukan istifham, meminta jawaban, tapi ini untuk ngajari Adam. Ya Adam, wa kaifa arafta ya Adam, hale kepiye arafta ngerti sira Muhammad dan ing Muhammad, walam akhluqhu, selagi aku durung ndadekake ingsun hu ing Muhammad. Wah aku kung dadekne Muhammad kok kowe njaluk bihaki Muhammad. Kala mongkon jawab sapa Adam, ya Rabbi, duh pangirane ingsun, liannaka korno setuhune panjenengan lama tatkalane khola ketani, ketika engkau jadikan aku biadika kelawan tangane Tuan, tangane panjenengan, ketika engkau jadikan aku dengan tanganmu, wa nafakhta lan niupne Tuan, dan engkau tiupkan fi ing dalem awake ingsun, min ruhika, sangking ruhe panjenengan, dari rohmu, maka ketika engkau menjadikan, menciptakan aku, dan engkau tiupkan rohmu kepadaku, rofaktu mongko ngangkat sapa ingsun roksi ing sirai ingsun. Lah ketika itu aku mengangkat kepalaku, fatoaitu nuli ningali sapa ingsun, aku lihat ala qawamil arsi, ing atase jagat-jagate arsi kerajaan, jagate langit tertulis maketuban, ingkang ketulis apa lafat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, tak ono pengetan iku mujud illa kejaba Allah zate pengetan. Muhammad lan Muhammad iku Rasulullah, ya utusane Allah. Jadi tertulis ketika diciptakannya Nabi Adam. Nabi Adam itu ngangkat sirahe terus melihat di qawamil ars, jagate kerajaane Allah, tertulis maktuban di situ lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ucapane Adam, fa'alim tu nuli ngerti sapa ingsun annaka setune panjenengan lam tudif durung nyandingake Tuan ila ismika maring jenenge Tuan illa kejaba akhabbal khalqi, kecuali luweh kinasihe makhluk ilaika maring panjenengan. Tidak ada makhluk yang lebih engkau cintai ya Muhammad, engkau sandingkan di namamu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka di situ aku tahu bahwasannya la tudif, tidak akan engkau sandingkan ila ismika. Gak mungkin nama nabi yang tidak paling engkau cintai lalu engkau sandingkan dengan namamu. Faqala mongkon jawab ngono sapa Allah, sodakta ya Adam, mus bener si rohe Adam. Nah ini untuk mengajari Adam bahwasanya nanti dari anak cucunya itu akan ada penghulu Sayyidul Anbiya, yaitu Nabi Muhammad. Maka itulah penciptaan Nur Muhammad. Nur Muhammad itu diciptakan sebelum penciptaannya Nabi Adam. Innau satune Muhammad la ahabbu yakti luweh den kinasi khalqi makhluk ilayya maring ingsun. Dawe Allah, ya benar apa yang kau katakan. Sebenarnya Muhammad itu adalah yang lebih aku cintai. Maka udu'uni dongo sira ing ingsun bihaqi kelawan hake Muhammad waqat ghafartu laka, yakti wis nyepuro sapa ingsun laka maring sira, maka akan aku ampuni. Walaula Muhammadun, walaula lamun ora ana sapa Muhammadun iku mujud, ma khalaqtu kanuli ora dadekke ingsun ka ing sira. Maka jika bukan karena Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan kamu. Akhrajahu ngetokake ing hadis sapa Hakim, Imam Hakim fil Mustadrak, ing dalam Mustadrak. Ini diceritakan di dalam kitab Mustadrak li Imamil Hakim wa sahahahu lan nyahihake ngono sapa Imam Hakim ing hadis
wa rawahu lan riwayatake ing hadis sapa Hafid Imam Hafid As-Suyuti Imam Suyuti pengatan tafsir Jalalain fil khasaisin nubuwah di dalam kitab kitab khasaisun nubuwah. Jadi selain Mustadrak diceritakan juga di dalam khasaisin nubuwah li Imami Suyuti wa rawahu lan riwayatake sapa Baihaqi fi dalailin nubuwah ing dalam kitab dalailun nubuwah wa la yarwi wa utawi Imam Baihaqi iku la yarwi kang riwayatake sapa Baihaqi al mauduat ing biro-biro hadis maudhu kama khale kaya oleh sortuha kang wis den pertelake bidzalika kelawan mengkono-mengkono Baihaqi ing dalam kitab fi muqaddimati kitabi ing dalam muqaddimai kitabe Baihaqi wa sohahu lan nyokhake Sayyidun kawan meneh sapa Qostolani. Juga Qostolani Imam Qostolani juga meriwayatkan Wazzarqani lan Imam Zarqani fil Mawahibil Ladaniyah ing dalam kitab kitab Madaini ay Mawahibil Ladaniyah juga di dalam kitab Mawahibil Ladaniyah. Wa Subaki lan Imam Subaki fi Sifa'is Saqami ing dalam kitab kitab Sifa'is Saqami. Ini diceritakan di banyak kitab oleh ulama-ulama salafus saleh. Wa qala al-Hafidz Haitsami lan berpendapat menurut sapa Hafidz Al-Haitsami Rawakan riwayatake sapa auhu ing hadis sapa Tabrani Imam Tabrani fil Awsat ing dalam kitab kitab Awsat. Wa fi lan ing dalam Awsat sanad malam a'rifum selagi ditutung den ngeteteni sapa ingsun hum ing sanad ing man iku mang. Wa jaa lan tumeka min tariqin akhir dan juga mengenai tawasulnya Adam pada Nabi Muhammad ini datang dari jalur yang lain. An Ibni Abbas saking Ibni Abbas juga diriwayatkan oleh Ibni Abbas. Bilafdin kelawan lafat liya, jadi juga diceritakan diriwayatkan dari Abbas. Abbas itu sahabatnya Kanjeng Nabi yang meriwayatkan banyak hadis. An Ibni Abbas ini putranya Abbas. Falaula Muhammadun ma khalaqtu Adam walal jannah walan nar. An Ibni Abbas bilafdin kelawan lafat. Falaula lamun ora la Muhammadun ora ono Muhammad iku mujud ma khalaqtu. Mongko ora ndadekake sapa ingsun Adam ing Adam walal jannah lan jannah swarga walan nar lan neraka. Rawahung riwayatake ing hadis sapa Hakim fil Mustadrak. Jadi dari lafaz lain diceritakan oleh Hakim bahwasanya Ibni Abbas ini juga meriwayatkan bahwasanya kalau bukan karena Muhammad maka tidak akan aku ciptakan Adam walal jannah walan nar. Wa qala lan berpendapat iku sahihul isnad sahih sanate wa sahahahu lan nyokhehake hu ing hadis sapa Syekhul Islam Imam Al-Bulkini fi fatawihi ing dalam fatwa-fatwane Bulkini. Wa utodahulan nekani ing hadis so aidon lawan meneh sapa Syekh Yoseh Ibnul Jauzi Imam Jauzi fil Wafa'i min ahwalil Mustafa fi awali kitabi ing dalam awali kitabi wa naqalaulan nukil sapa Ibnu Katsir fil Bidayah ing dalam Bidayah. Ya, ini yang sebagai dasar bahwasannya kita tawasul kepada Kanjeng Nabi. Bahwasanya Nabi Adam pun bertawasul kepada Nabi Muhammad SAW sebelum penciptaannya Nabi Adam. Bahkan diriwayatkan oleh Imam Jauzi fil Wafa di Ahwalil Mustafa bahwasannya ketika Allah menciptakan Nur Muhammad itu malaikat Jibril diperintahkan untuk mengambil tanah putih yang nantinya akan menjadi makamnya Nabi Muhammad SAW untuk dibawa ke surga. Lalu di situ dicampur dengan air-air yang ada di surga, dikelilingkan ke tiap penjuru surga dan bumi, sehingga nama Muhammad itu masyhur. Bahkan Nabi ada melihat di Qawaimil Arsy maktuban
maktuban lafat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa qad jaa wa qad khalafa lan wus nulayani, tapi di sini dijelaskan juga karena kitab ini sangat objektif, tidak subjektif. Kitab ini juga menerangkan bahwasanya ada perbedaan pendapat, tidak satu pendapat ulama itu mengenai tawasul ini. Wa qad khalafa lan wus bedani ngono. Fi dzalika yang dalam mengkono-mengkono sapa ba'dul ulama, sebagian ulama. Fatakallama mongko ngumuake ngono sapa ulama. Jadi membicarakan ulamanya. Fi darajatil hadis ing dalam darajah hadis. Jadi para ulama ini berpendapat di dalam darajahnya hadis. Jadi perbedaan mereka itu hanya di dalam pendapat darajah hadis, kedudukannya hadis. Wato daulan ono sing nolak ono todahu roda iku yo nolak ing hadis sapa ulama. Wa hakamalan ono hakama kang hukumi sapa ulama biwadhihi kelawan dhaife hadis. Kazahabi kaya to zahabi wa ghairi lan saliyane zahabi. Wa ba'du lan sebagian ulama iku hakama hukumi bidu fihi kelawan lemah hadis. Wa ba'dhum lan sebagian ulama iku hakama binakaroti, bahkan ada yang mengingkari hadis ini. Wa bi'adza yazat mongko kelawan mengkono yazat dari semuanya ini adanya perbedaan ini yazat pertelo jelas annahu sedune kelakuan lam tattafik durung bersepakat opo kalimatuhum yo kalimate para ulama. Jadi ulama di situ kesepakatannya belum bersepakat. Ala hukmin wahidin ing atase hukum satu. Alaihi ing atase tawasul itu tadi, ing atase hadis itu tadi. Tapi permasalahannya fal masalah utai masalah ya dulu iku mubeng-mubeng opo al baksu, tetapi pembahasannya, permasalahannya hanya ada dalam pembahasan. Fiha ing dalam masalah opo bainal isbati ing antarane, bukan opo ya, ing antarane isbat di dalam penetapan wan nafayi lan meniadakan itu merupakan jadi ketetapan atau tidak, itu saja. Wa qadilan tolaan wal qabuli lan nompo wa tawaqqufi lan nyikapine binaan hale ngadeg karena berdiri ala ikhtilafi mengatasi perbedaannya mereka para ulama fi darajatil hadis ing dalem darajah hadis saja. Wazalan ikilan kelakuan ikhtilaf itu tadi iku min nahiyati sanad. Jadi perbedaannya hanya di dalam nahiyah sanad, arah sanad. Wa subutil hadis lan ketetapannya hadis apakah dipakai apa tidak hadis ini. Amma min nahiyatil matan, tetapi dari nahiyat matan isinya ini perlu diperhatikan. Falnat terukil majal, nuli ninggal majal pembahasan mengenai nahiyah sanad, nahiyah subutil hadis, darajah hadis kita tinggalkan dulu. Syekh Islami Ibni Taimiyah lah, ini punyanya Imam Ibni Taimiyah yang kadang-kadang dipakai oleh para penghujat ahli sunnah wal jamaah aswaja untuk membedah-bedahkan. Bahkan Syekh Islami Ibni Taimiyah liyuhad di sana. Di sini dipakai oleh Imam Ibni Taimiyah untuk menceritakan kepada kita anhu maring Syekh Ibni Taimiyah mengenai tafsir hadis wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri wasakhara lakumul anhara wasakhara lakumul samsa wal qamara wasakhara lakumul laila wan nahara wa atakum min kulli ma sa'altumuhu fa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Di situ makhluk ataupun apa saja yang diciptakan oleh Allah di dunia ini hanya untuk melayani umatnya Nabi Muhammad, ditundukkan oleh Allah. Walau matahari karo bulan niku metu bareng kaya apa tadi. Matahari dicedhek nih titik ning bumi ngono kepanasan awake dhewe. Diduohne kademen awake dhewe. Maka semua ini ditundukkan oleh Allah untuk melayani umatnya Nabi Muhammad SAW. Ini dipakai oleh Sayyidus Sadat Syekh
Ibnu Taimiyah di dalam menafsiri, dan Ibnu Katsir juga menafsiri ayat-ayat yang lain memakai hadis ini. Bahwasannya Nur Muhammad itu diciptakan sebelum penciptaannya Nabi Adam, dan juga dikabarkan di dalam kitab-kitabnya Allah. Nabi Musa dikabari, Nabi Isa juga dikabari. Walladzina yattabi'una ar-rasula nabiyal ummiyya wa tajidu indahum fil Taurati wal Injil. Jadi ketika di situ dijelaskan bahwasannya penciptaan Nabi Muhammad itu nurnya diciptakan sebelum ciptaan Nabi Adam, maka Nabi Adam ini bertawasul kepada Nabi Muhammad ketika bertaubat, ketika melakukan kesalahan. Ini pembahasan kita di malam ini, semoga membawa manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.